Apple компаниясы жаңа қызметтерді іске қосты. Соның ішінде кредит карталары мен телевизия қызметі және онлайн аркада ойыны бар. Apple TV Plus деп аталатын сервисте телевизиялық шоу және фильмдер көрсетіледі. Бұл қызметтер компания гаджеттермен қатар Samsung, Sony және LG сияқты бәсекелестердің өнімдерінде де қол жетімде болады. Apple Card деп аталатын виртуалдық және пластик карталар жазда іске қосылады. Онымен кез келген төлемді жасап, әр саудадан 2%-ға дейін кэшбэк алуға болады. Және де жаңалықтар қызметінде 300-ге жуық журналдарды оқуға мүмкіндік бар. Компания өкілдерінің айтуынша, бұл сервистер биыл күзде әлемнің 150 елінде қолданыла бастайды.